I mí na Samhna 2014, d'iarr mé ar ghrúpa seanchairde ó Chonamara theacht le chéile. Os cionn dhá scór bliain ó shoin bhí an grúpa, Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta, ar cheann de na grúpaí pobail ba réabhlóidí ó bhunú an Stát. Níl fianaisí againn gur thug an dream a bhí i gcumhacht gur thug siad suas dhá ndeoin féin é. Níor thug ariamh. Throideadar ar son cearta muintire le go mbeidís féin i gceannas ar a gcinniúint féin. Lena mbeart agus lena mbriathar, shlánaigh siad pobal a bhí ligthe i ndearmad ag an stát. I 1974, nuair a d'éirigh leo Oireachtas na Gaeilge a thóigeáil amach as Baile Átha Cliath agus a reáchtáil sa nGaeltacht don gcéad uair ariamh, bhí an ghluaiseacht i mbarr a réime agus iad fós ag iarraidh an pobal a mhisniú agus a spreagadh. Sibhse gur meas libh an Ghaeltacht, sibhse gur meas libh an Ghaeilge, cruinnigí timpeall an chrainn. Cuirí bhur ndroim mar thaca is mar spreacadh leis. Ag an Oireachtas sin, d'impigh Joe Steve Ó Neachtain ar phobal na Gaeltachta a ndroim a chur le rútaí aibí an chultúir lena í chosaint. Ach is amhlaidh anois gur chas muid ár ndroim léi. Céard a tharla dhúinn ó 74? An mar a chéile inniu mianta glún na réabhlóide sin agus muide na glúnta a lean? Ó dheas ansin, b'fhéidir, yeah. Mar tá muid ag iarraidh daoine ag tíocht ó Ghaillimh seo a fheiceáil. I Meán Fhómhair 2014, déanadh iarracht spiorad Oireachtas 74 a dhúiseacht i gCois Fharraige, le linn don phobal a bheith ag comóradh dhá scór bliain na hócáide. Shocraigh an Cumann Forbartha ba dheas an rud é an comóradh a dhéanamh. Thuigeamar gur rud an-tábhachtach a bhí ann 1974 nuair a eagraíodh an tOireachtas den chéad uair riamh sa nGaeltacht. Ba dúshlán an-mhór a bhí ann don phobal seo. Tháinig an pobal le chéile taobh thiar den smaoineamh agus d'eagraigh siad Oireachtas den scoth agus bheadh muid ag súil go spreagfadh sé sin daoine le bheith ag smaoineamh faoi dúshlán nua. Agus tá 's agam go bhfuil siad ann. Tá 's agam go bhfuil siad ann mar tá chuile dhiabhal rud a scríobh mé. Tá sé coinnithe agam ach cén áit go díreach. Tá an t-óráid a thug Joe Steve ag an Oireachtas sin ar cheann de na ráitis is spreagúla dár chuala mé riamh i leith an chultúir Ghaelaigh. Seasann brí a chuid focla go dtí an lá atá inniu ann. Sé samhail an Oireachtais seo ach crann a bhí fás i mBleá Cliath le leithchéad bliain. I ndeireadh na bliana seo caite tosaíodh ag bogadh rútaí an chrainn de réir a chéile. Ó phréim go fréim is ó chraobh go craobh tharaíodh an crann ollmhór seo anoir trasna na tíre. Faoi láthair tá rútaí an chrainn ag baint greim amach i ndúrabhán Gaelach Chois Fharraige. Is beag an siota a leagfadh é. Bhí mé ag iarraidh a rá, ní leor an tOireachtas a bheith athraithe as Baile Átha Cliath go dtí an Ghaeltacht. Teastaíonn tacaíocht faoin smaoineamh seo. Caithfidh muid coinneáil leis. Caithfear coinneáil ar na seanamhráin agus an eagla beirte agus an stuif sin ar fad. Agus tá sé suas chugainn féin an crann seo a choinneáil beo anois. Agus ansin bhí mé ag tabhairt misneach dhóibh, bhí mé ag rá leo chomh maith an méid a bhí bainte amach againn na cúpla bliain roimhe sin, go raibh sé cruthaithe dhóibh anois go raibh muid in ann a dhéanamh. Faoi 1974 Bhí Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta chúig bhliana isteach i bhfeachtas agóidíochta, a raibh toradh a chuid oibre le feiceáil cheana féin. Bhí an feachtas préamhaithe i riachtanas an phobail, pobal scoite amach a raibh droim láimhe á fháil aici ón stát. D'fhág mé an baile nuair a bhí mé 18 mbliana agus chuaigh mé suas go Cathair na Mart ag obair ansin. Agus bhí cineál leagan cainte thuas ann, Where would you find the thickest man in Ireland? Sin an chaoi a ndeirtí é freisin. Agus sé an freagra a bhí ar an gceist, há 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 há, i gConamara. Anois, bheadh rud mar sin ag goilliúint ort. Bhí sé sin ag baint linn ag an am agus bhí muid ag iarraidh briseadh amach as sin. Nuair a d'fhága mise an scoil, chuile dhuine a raibh sa rang in éineacht liom, ní dheachaigh mé ach go dtí an bhunscoil, chuile dhuine ach mé féin, d'imigh siad ar imirce, chuile dhuine beo. Ní fhéadfá fanacht ann agus rudaí chomh dona sin. Ní raibh post amháin féin sa bparóiste seo, post ar bith, de chineál ar bith. Níl aon aimhreas nach raibh an pobal in ísle brí i ndeireadh na seascadaí. Bhí go leor ag cur as go dhaoine ach bhí go leor daoine freisin go mba éasca dhóib imeacht ná talamh as. I 1969, bunaíodh Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta i gConamara. Ógánaigh mífhoighdeach, a bhí ag feiceáil an méid a bhí bainte amach ag an ngluaiseacht cearta sibhialta ar fud an domhain, agus a bhí anois sásta gníomhú sa mbaile chun a bpobal agus cultúr a shlánú. Níos deireanaí an bhliain sin, fógraíodh olltoghchán. Chuireadar iarrthóir chun cinn agus láithreach bonn bhí an dúshlán tugtha acu don chóras polaitíochta. Fáilte a chur an gCeathrú Rua roimh an Taoiseach, Seán Ó Loingsigh. Iarrann muid anois ar an Taoiseach, má tá sé ag teacht, iarrann muid air na ceisteanna seo a fhreagairt. Má tá sé in ann freagra macánta a thabhairt ar na ceisteanna seo, is muide an chéad dream a chasfaidh orainn. Ó, sé an leagan amach a bhí ag go leor daoine nach diabhlaín cheek atá ag an dream seo, mar a deir siad. Is dóichí gur in aghaidh Fhianna Fáil atá siad agus b'in dia-mhasla ann féin. Mar a tharlaíonns i gcónaí nuair a bhíonn sórt éirí amach ann, tosaíonn na tuismitheoirí ag rá, mar a déarfá, nach maith go bhfuil tusa páirteach anseo, céard a thug isteach ansin thusa? Is cuimhin liom go mé a bhí i mbun an fheachtais toghcháin go bhfaca muid, bhuel, Dia, ní raibh tuairim á laghad agam cé acu le dhul nó nach. Arís, Bhí muid féin ag dul á dhéanamh, ní raibh muid ag dul a hireáil isteach gunslinger a bheadh an taobh amuigh, mbeadh an scil acu, mar a déarfá. Rinne muid féin é. Bhí spraoi ag baint leis freisin. Bhí muid óg agus ní raibh aon hierarchy ann mar a déarfá, tá sé seo i gceannas agus tá sé seo. B'fhéidir gur cheart dúinn a bheith níos eagraí san am sin ach bhí sé sin san aer ag an am freisin, tá saghas grúpa thart le chéile. Bhí creideamh a'inn sa rud a bhí muid a iarraidh, bhí fís a'inn, bhí fuinneamh a'inn. agus bhí éagsúlacht an-mhór taobh istigh den smaointeoireachta. D'aontóinnse go hiomlán gur daoine nach mbeadh aon bhaint acu nó nach mbeadh rócheangailte le páirtí polaitíochta. Bíodh is nár bhuachadar suíochán, bhí an córas craite acu, agus thugadar leo os cionn 1,500 vóta. Bhí muid ag iarraidh an pobal a dhúiseacht agus a inseacht go dhaoine céard a d'fhéadfaí a bhaint amach. Ba í Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta an chéad grúpa a thóg an seasamh nár gá go bhfaigheadh an Ghaeltacht bás agus go raibh sé de dhualgas agus de cheart troid ar a son. Dhréachtaigh an Ghluaiseacht 8 aidhm. Lárnach ina gcuid éileamh bhí fostaíocht, deireadh a chur leis an imirce agus féin-riail. Ní feachtas teangan a bhí i gceist agamsa chuma ar bith, ná ní chuala mé ag ceann ar bith de na cruinnithe a raibh mé ag. Rud eicínt a chur ar fáil don phobal, áit caitheamh aimsire do na daoine óga, uisce, coláiste Gaeilge a thosaí. Na rudaí a rinne muid, thug muid an pobal linn, mara mbeadh muid ag caint ach ar Ghaeilge amháin. Dáiríre píre ní thabharfaidís aird ar bith orainn. Ní Gaeilge a bhí ag teastáil uathu an uair sin ach dóthain Béarla a bheith ag daoine le dhul go Sasana. Cinnirí áitiúil a bhí i bhformhór na ndaoine a bhí páirteach, ach lárnach i leagan amach aidhmeanna na gluaiseachta bhí an scríbhneoir Deasún Fennell a bhí théis aistriú go Conamara. Thuig na daoine óga sin nach mbeadh suim ag na daoine ins an nGaeilge mar luach, mar rud luachmhar, mura mbeadh a saol eacnamaíoch níos fearr agus mar sin bhí an dá rud le chéile. Tá an méid seo fíor, gurb é an rud atá Gluaiseacht Cearta Sibhialta á dhéanamh ná ag tabhairt cinnireachta do phobal atá brúite síos. Rinne siad an-impression orm, bhí mé an-sásta go raibh siad sin, ní duine ón taobh amuigh cosúil liomsa, ach daoine ón taobh istigh ag caint mar sin. Níor chuir an duine atá ag fágáil na scoile fós an cheist cén áit in Éirinn nó i gConamara a bhfaighidh mise post. Cuirtear an cheist cén áit i mBirmingham, i Londain nó i gCamden Town a bhfaighidh mé obair. Caithfear deireadh a chur leis seo. Bhí aidhmeanna na gluaiseachta dúshlánach, ach bhí réabhlóid san aer. Bhí an pobal anois dúisithe. Bhí an ghluaiseacht glórach agus bainte amach. Tá muid ag déanamh amach go bhfuil idir 10 mbliana agus 15 bliana againn. Agus mara mbeidh rud eicínt déanta roimhe sin, bhuel, ní bheidh muid ann, sin le rá nach mbeidh mórán de Ghaeilge ann. Leanadh leis na héilimh agus leis an agóidíocht. Bhunaíodar Saor-Raidió Chonamara, stáisiún bradach a thug dúshlán eile don stát. Dhá bharr i 1972 bunaíodh ceann eile d'aidhmeanna an ghluaiseacht, Raidió na Gaeltachta. Ní hiad na rudaí a tharla fadó, tá a ndóthain cloiste againn fúthu sin. Na rudaí atá ag tarlú inniu, an dream óg atá ag tíocht ar aghaidh inniu. Chuir an stáisiún go mór le saol laethúil phobal na Gaeltachta agus chruthaigh sí nasc idir na ceantair, rud a chuidigh leis an ngluaiseacht scaipeadh chuig na Gaeltachtaí eile. Bhí fóram náisiúnta anois ag an ngluaiseacht agus ag pobal na Gaeltachta. Deir muid go mbeadh údarás áitiúil sa nGaeltacht. D'iarr muid go mbeadh raidió againn féin againn. D'iarr muid níos mó jabannaí. De bharr an brú polaitiúil seo, sheas an stát ar deireadh thiar ag díriú na hairde ar na pobail Gaeltachta. Sheasaigh an infheistíocht agus ba ghearr go raibh sliabh monarchan ag cruthú fostaíochta. Don gcéad uair ariamh, d'fhéadfaí slí mhaireachtála a fháil sa nGaeltacht agus bhí an deis anois ag daoine cur fúthu sa mbaile. Tráthnóna anseo nuair atá mé ag dul thart tá dhá charr ar an díth, trí charr i gcuid de na tithe. Ní raibh fhios ag daoine céard é gluaisteán roimhe seo, an dtuigeann tú. Taobh istigh de chúpla bliain bhí tionchar na gluaiseachta le brath go láidir sa bpobal áitiúil. Ag an am céanna bhí cath cultúrtha dhá dtroid ag an ngluaiseacht freisin. Ó bhunú an Stát bhí na heagrais Ghaeilge ar fad lonnaithe i mBleá Cliath, agus ba ócáid foirmeálta in óstán mhóra na hardcathrach a reachtáladh príomhfhéile na nGael, Oireachtas na Gaeilge. Ach is beag ceangal a bhí ag an Oireachtas seo le cois mhuintir na Gaeltachta. Ó thaobh an Oireachtais féin, i mBleá Cliath a bhí sé. Ba chuid den establishment é, cosúil leis an rialtas. Ach chomhaireofá ar láimh amháin as mo pharóiste-sa an méid a bhí ag dul ag an Oireachtas, mar a déarfá. Mar agóid, agus de bharr nach raibh Coiste Náisiúnta an Oireachtais sásta go mbogfaí an fhéile amach as Bleá Cliath, thug siad faoi na Gaeilgeoirí, agus d'eagraíodar a bhféile féin, Oireachtas na nGael, Ros Muc, 1970. Bhí mé ag an chéad Oireachtas na nGael i Ros Muc, sin an oíche a landáil muid sa Volkswagen van agus sin an chéad eolas a bhí agam go raibh rud eicínt ag tarlú anseo. Agus thuig mé an fáth a raibh an frith-Oireachtas ann, mar bhí siad ag agóid faoi an Oireachtas a bheith i gcónaí i mBleá Cliath agus d'aontaigh mé leis sin agus thuig mé é sin. Cén fáth a mbeadh an Oireachtas i mBleá Cliath nuair a bhí na cainteoirí dúchais anseo? Féilte áitiúla Gaelacha a bhí iontu, ina raibh an pobal ag tógáil seasamh i gcoinne ceann de na heagraíochtaí Gaeilge. I 1974 ghéill Coiste Náisiúnta an Oireachtais go éileamh an phobail, agus don gcéad uair ariamh, eagraíodh an tOireachtas Náisiúnta sa nGaeltacht. Ó fógraíodh gur i nGaeltacht Chonamara anseo i gCois Fharraige a tionólfaí Oireachtas na bliana seo, thuig gach éinne gur Oireachtas difriúil a bheadh ann. Bhuel, san áit a bhfuil muid ina seasamh ansin, ba é an áit ar an Halla Mór i Faitín 1974. Agus nuair a chuimhnigh tú gur shuigh os cionn 400 duine an bord istigh sa halla sin, is féidir leat a shamhlú cén cineál atmaisféar a bhí ann, agus bhí sé ann. D'fhéadfá a mhothú mar sin, teacht aníos as an lucht éisteachta. Bhí níos mó misnigh a'msa a rá mo chuid cúpla focal an uair sin ná mar a ná mar atá anois, mar déarfá. Mar bhí muid óg agus bhí muid ag iarraidh dul chun cinn agus chreid muid go raibh muid in ann é a dhéanamh. I láthair le linn an Oireachtais sin lena cheamara bhí an stiúrthóir Bob Quinn, a bhí faoin tráth seo ag taifead imeachtaí i gConamara agus dhá spáint go háitiúil. Ó thaobh an chultúir, bhí sé sin chuile áit agus beo agus bríomhar. Rinne sé sin an-impression orm. Cheap mé nach bhfaca mé a leithéid ariamh, aon áit. An saoirse a bhí in intinn na ndaoine mar bhí siad in ann tosú ag damhsa nó ag canadh uair ar bith. Thug muid an tOireachtas go dtí na daoine. Ní hiad na daoine céanna a bheadh sa Mansion House i mBleá Cliath ag an Oireachtas is a bhí anseo. Bhí an gnáthphobal, chonaic siad an tOireachtas den chéad uair. Agus is cuimhneach liom leaid ag rá sa bPoitín Stil, bhuel, deir sé, níor chuala mé caint ariamh cheana ar an Oireachtas, a deir sé, tá sé an rud is fearr a tharla riamh, a deir sé, nuair a chonaic sé an chraic a bhí ag tarlú timpeall air, mar a déarfá, agus. ceol agus na hamhráin agus an brí agus an fuinneamh a bhain leis. Tá siad Sasana 's mo chéad slán leo go n-éiríonn t-ádh leo 's ná Deirtí i mBleá Cliath go mbíodh an tinreamh ag na comórtaisí an-bheag, ar nós sean-nós, scéalaíocht, mar sin de. Cén chaoi a raibh an tinreamh anseo? Iontach. Nuair a bhí na comórtaisí sean-nós ar bun i rith na seachtaine agus na comórtaisí Gaeltachta, bhí 95% de mhuintir na háite agus muintir Chonamara i láthair. Agus bhí na hallaí lán gach oíche, lán go doras. Tá cailín san halla. Bhfuil sé cén iad a dtí bailí mé féin sa bhaol. Ó muise is a Dhia go raibh mise a cheapadh nach raibh aon chloigeann folamh ach mé féin sa bhaol. Ba ócáid ar leith í Oireachtas 1974 i stair na Gaeltachta agus an Oireachtas, féile a chuaigh ó neart go neart sna blianta a lean. B'in í an chéad uair go bhfios domsa, agus b'fhéidir go bhfios don stair, gur thaispeáin dream áirithe de mhuintir na Gaeltachta bród ina dteanga féin. gur thaispeáin siad gur luach leo é. Dóibh siúd a d'fhreastail ar an Oireachtas sin, bhí cultúr bríomhar le brath. Agus é le feiceáil go raibh faoi dheireadh rath ag teacht ar na Gaeltachtaí. Ach is beag acu a chreidfeadh an t-athrú cinniúnach bheadh i ndán don phobal. Athrú a chruthódh na dúshláin atá roimh na pobail Gaeltachta inniu. I Meán Fhómhair 2014, d'fhill spiorad Oireachtas 74 ar Chois Fharraige le linn comóradh an dá scór. De bharr gurb é a d'fháiltigh na sluaite ag an gcéad ócáid, tugadh cuireadh do Joe Steve labhairt arís. An babhta seo, tá mé ag iarraidh a bheith go deas is go ciúin. So, beidh mé ag caint ar an mbaile atá tagtha ar an nGaeilge ó 1974, ar an teanga labhartha. Mar ceapaim, dáiríre, agus tá sé á fheiceáil agam, ó Bhearna anoir againn féin, go bhfuil sí ag fáil bháis de réir a chéile, nach bhfuil aon suim fanta inti. Tá mé ag iarraidh a rá go díreach nach bhfuil orainn breathnú romhainn, a thabhairt faoi deara go bhfuil sé seo ag tarlú. agus fiafraí cé atá ciontach agus sílim gur muid féin atá ciontach. Bhuel, 1974 le fírinne ar éigean a bhí muid ag cuimhneamh ar an teanga chor ar bith mar ní raibh aon cháil leis. Ní hin é a bhí ag teastáil. Na pleananna uilig a leag muid amach tá siad bainte amach agus anois tugann muid faoi deara cén mhaith iad más pobal Béarla a bheas ann faoi dheireadh thiar thall. Ba féinriail príomhaidhm Ghluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta, údarás a bheadh tofa ag an bpobal agus a bheadh freagrach as gach gné de shaol na Gaeltachta. I 1980 bunaíodh Údarás na Gaeltachta ach níorbh í an t-údarás í a d'éiligh an ghluaiseacht agus a theastaigh ón bpobal. Seachas cúram na fostaíochta Is beag eile saoirse a fuair sí. Údarás na Gaeltachta. I ndeireadh na seascadaí ní raibh ach 700 duine fostaithe sna ceantair Gaeltachta. Faoi 1981 bhí an uimhir sin ardaithe go 5,000 agus bhí an súil go slánódh an fostaíocht seo na pobail Gaeltachta. Ach ní hin mar a tharla. Ní raibh aon amhras orainn nárbh ionann slánú na teanga agus slánú an phobail, mar gan pobal a bheith agat ní bheadh teanga agat. Ach ag breathnú siar anois air, níor dearnadh dóthain lena chinntiú go b'í an Ghaeilge an teanga oibre agus an teanga shóisialta ins na tionscail a bhí bunaithe ag an Stát lena chinntiú go mairfeadh an teanga sa nGaeltacht. Faoi thús na hochtóidí bhí réabhlóid eile ag tarlú. De réir mar a bhí rath ag teacht ar an bpobal, d'athraigh mianta teaghlaigh na Gaeltachta. Léiríodh an t-athrú seo go náisiúnta i scannán a rinne Bob Quinn agus Deasún Fennell i 1981 ar RTÉ, Laethanta Deiridh na Gaeltachta. All this prosperity, the Gaelicizing of the schools, the presence of a Gaeltacht radio, etc., should have resulted in the saving of the Gaeltacht. I mean, that is what it was supposed to achieve. But did it? Has it in fact achieved this? During the 70s, it became noticeable throughout the Gaeltacht that more and more parents were rearing their children in English. Nuair a smaoiníonn mise siar i gConamara leis na blianta, ní raibh deiseanna oideachais acu. Agus sé a bhí i ndán go go leor acu ná dhul go Sasana. Chuaigh go leor acu go Sasana agus fuair siad an saol an-chrua ar fad. Fuair siad amach nach raibh aon Ghaeilge acu féin. Fuair siad amach go raibh siad ag caint Béarla briste agus go raibh daoine ag gáirí fúb. Agus chuir sé sin as go mór dhób féin mar dhaoine. Go leor acu sin tháinig siad ar ais agus dúirt siad ní tharlóidh sé sin go mo ghasúrsa go deo. Mar ghasúr a d'fhás aníos i ndeireadh na hochtóidí, ní fhéadfá ach an t-athrú seo a bhrath i gclós na scoile. Ach ní ar imeall na Gaeltachtaí a bhí an creimeadh seo ag tarlú anois, ach istigh ina chroí-lár. Bhí teipthe glan ar an argóint gur chóir an Ghaeilge a shlánú mar go raibh luach cultúrtha ag baint léi. Agus bhí sé soiléir dhúinne mar ghasúir go raibh an Ghaeilge fós ceanglaithe leis an mbochtanas agus an seansaol. So it seems that the remaining bits of Gaeltacht are going the way of all the Gaeltachts before them. Why, with so much in their favour, have these last Gaeltacht districts failed to make a stand? Why has the effort to save the Gaeltacht failed? A chairde fré chéile, tá sé tráthúil gur anseo sa bPoitín Stil atá dlús á chur leis an gceiliúradh. Mar gur ar an suíomh ceannann céanna seo i 1974 a cuireadh dlús leis an gcéad Oireachtas sa nGaeltacht ariamh. Agus mara ndéanfadh an tOireachtas sin ach dlús a chur le Oireachtais den scoth. a bhí sna ceantair Gaeltachta riamh ó shoin, b'fhiú an tairbhe an trioblóid. Níor theastaigh an miotal sna cnámha chomh mór ariamh agus a theastaíonn sé i saol an lae inniu. Ag an tráth go bhfuil an chontúirt ann go dtabharfadh aos óga na Gaeltachta droim láimhe don teanga labhartha, caithfidh muide Gaeil bealach eile a aimsiú le fáil amach cé mhéad deá-thola atá fanta don teanga dhúchais. Reifreann, b'fhéidir, a chuirfeadh deireadh leis an gcur i gcéill. bealach amháin nó bealach eile. Tá an neath-shuim in ainseal chomh mór is nach dóigh liom go bhfuil mórán achair fanta le séideoig na beatha a chur faoin teanga labhartha. I 1974, rinne Joe impí ar phobal na Gaeltachta an chultúr Gaelach a chaomhnú. Tá sé anois ag impí ar a ndíshábháil. Ba tráthúil a chuid focla go dheireadh seachtaine ina raibh iarracht á ndéanamh Spiorad 1974 a fhuascailt. Bhur gcéad fáilte isteach againn ar maidin agus muid suite anseo taobh amuigh den Phoitín Stil ar an Lochán Beag i gCois Fharraige, áit a cuireadh tús aréir le Oireachtas Chois Fharraige, comóradh an dá scór. Tá neart ceoil agus amhránaíocht agus mar sin de ar bun againn ach tá rud eile freisin ar bun againn, tá an chaint faoin fís a bhí ann i 1974 agus is dócha céard a d'imigh den fís sin. Mná is mó atá ag plé léi mar eagraíocht, mar sin is dóigh nach ndéanann siad an oiread gleo agus a bhíodh na fir a dhéanamh i 1974. Agus bhí tú féin ar an gcoiste i 1974. Ról a fuair mise ná lóistín a chur ar fáil. Bhí orainn na fir a choinneáil i dteach amháin agus na mná a choinneáil i dteach eile. Tá muid ag iarraidh b'fhéidir a fheiceáil an bhfuil fís nua ag teastáil agus tá súil againn go dtiocfaidh roinnt smaointe chun cinn go mbeadh muid in ann leanacht ar aghaidh le cuid den spiorad agus den misneach a bhí ag daoine ceathracha bliain ó shin. Fís ar bith a mbeadh deáramh léi a chruthós glúin 2014 i gCois Fharraige. Caithfidh daoine óga bheith istigh air, caithfidh mná bheith chun cinn air, caithfidh sé bheith bunaithe ar thuiscint nua ar fad is cad is pobal ann agus a dteastaíonn ó dhaoine bheith páirteach i bpobal nó ar mhaith leo dul agus a bheith ar a seachrán féin. I gcaitheamh an chomóradh, cloiseadh arís agus arís daoine ag fiafraí, cá bhfuil an chéad ghlúin eile? Is céard tá uathu? D'iarr mise ar ghrúpa ón bpobal theacht le chéile, daoine a tháinig i ndiaidh glúin na gcearta sibhialta, agus d'iarr mé orthu céard is gá a bhaint amach don phobal inniu. Údarás Daonlathach Gaeltachta. Na húdaráis nó na structúir Ghaeltachta, bíodh sé iad a shábháil nó iad a threisiú. Córas oideachais ceart Gaeltachta le díriú ar riachtanais atá ag lucht Gaeltachta. Agus stádas Comhairle Chontae a bhronnadh ar an nGaeltacht. Sin é an bunchloch áit ar bith chun dul fostaíocht le haon áit a thabhairt aníos. Ba léir gur ionann cuid mhaith de mhianta 2014 agus glúin na gcearta sibhialta, cruthú fostaíochta, cúrsaí oideachais agus údarás áitiúil. Agus ba léir freisin gur aithin siad na hathrachaí móra atá tagtha ar an nGaeltacht. agus na deacrachtaí nua atá le sárú anois. Tá go leor, leor dúshláin ag baint le bheith ag cuartú féiniúlacht agus aitheantas agus na rudaí seo uilig taobh istigh de phobal dhátheangach. An mbeidh muid ag brath ar Brussels nó an mbeidh muid ag brath ar Bhaile Átha Cliath lena chur ann? Nó an mbeidh rialtas againn féin a bheas in ann cur ar a shon? Cén fáth nach bhfuil muid in ann an obair sin a dhéanamh sa nGaeltacht agus is fostaíocht bunaithe ar an teanga atá sé. Ní oibreoidh rud ar bith muna mbeidh muid féin go huile is go hiomlán freagrach as. Ní Roinn na Gaeltachta, níl aon tsuim acu ann, bhí siad ag iarraidh stop a chur leis an spiorad sin, d'éirigh leo, anois caithfear é a dhéanamh arís. Sin atá ag fágáil Chonamara mar atá sé. Tá an spiorad imithe as na daoine. Chomh maith leis na daoine a bheith imithe as, an dream atá fanta ann, tá an spiorad imithe astu. Tá tionchar agóidíochta glúin na gcearta sibhialta le brath inniu ar chuile ghné de shaol na Gaeltachta. De bharr an fheachtais a throid siad, sin cultúr Gaelach, an earnáil is luachmhaire atá againn mar phobal, agus tá rath agus slánú an phobail anois ag brath ar bheocht an chultúir Ghaelaigh. Ba féinriail príomhaidhm ghlúin na seachtóidí, agus is gá anois an t-éileamh sin a dhéanamh arís, más Gaeltacht atá uainn. Ó bhunú an Stát, tá teipthe glan orthu freastal lena pobal Gaeltachta. Tá an t-am tagtha dúinne, pobal na Gaeltachta, freagracht a ghlacadh as ár gcinniúint féin, le súil is go mbeidh muid féin in ann an tsaol a chasadh.